Hobora hobor, Changmaro, 29 October pejattor. Pejattolot ekdinni legal service camp aro administrative camp gora oye. Ecche benye oktot Pejattolor Apnarsora adamot ainor belai udbud dibar udije aro prosasonor nanan seba pebar nanakkan janoni dibatte sorkaror toppettun ekkan tubuni hola jai jokkol gora oye. Siyot muluk aro pangorba ijebe tubo elo rejjor somaj sikke aro somaj baledi loge town bamor montri Dangubi Santona Changma. Phang guribar jere Pejattol sagalar gorib uju manjore nuo gorbor ration card, STPRTC, adur ba adi no bacche unotte rickshaw cycle, het hitti guribar ju oi para, pani sidi dibar hol ba spray machine aro nanakkan dorok Dangubi gojei di. Se jere Dangubi montri se tubuni holat judo judo doptor aro nana self help group unor degebar gudiun bongi seye. Bongodesola Rideng self help group toppettun tara sabangeuni Dangubi montrire ikko toga pideyo huji mone boksippo. Tingul gocche hodagan olode hojpeye montri Nanubire ai pene tubo oye bekkune omohodo huji oyon.